Salam alaikum. Comment écrire un nombre sous forme d'une écriture scientifique يعني كيفاش يمكن لنا نكتبوا واحد لو نومبر على الشكل ديال l'écriture scientifique ou bien notation scientifique. قبل ما نبداو ناخذ واحد التذكير. Pour calculer le produit d'un nombre décimal par une puissance de 10, il suffit de décaler la virgule. Dans l'exemple A, on a l'exposant C2, donc c'est un nombre positif. Alors on va décaler ou bien déplacer يعني غنزيحوا la virgule de deux chiffres ou bien deux rangs vers la droite يعني vers يعني اليمين. Bon, ici j'ai la virgule entre le 3 et le 5, donc le premier chiffre et le deuxième chiffre. Donc la virgule du résultat sera entre le 7 et le 4. Alors on obtient ce nombre 2357,4. دونك هاد لا ميثود هذه كتعفينا نستعمل الآلة الحاسبة وكندخل في ذاك الإطار ديال دي كالكول مونطال. بون نمشيو l'exemple B, on passe à l'exemple B. On a B égale à 23,574 multiplié par 10 puissance 5. La même chose, on va s'occuper de l'exposant 5, de l'exposant et de la virgule. يعني غادي نهتموا فقط بالexposant ou la virgule ديالنا. Bon, on a l'exposant c'est 5, donc c'est un nombre positif. Alors on va décaler ou bien déplacer la virgule de 5 chiffres vers la droite, toujours vers la droite parce que l'exposant est positif. Mais on remarque ici qu'on a que 3 chiffres après la virgule. يعني عندنا فقط 3 chiffres من بعد la virgule يعني على اليمين. Donc on va ajouter 2 0. يعني غادي نزيدو 2 0 باش نكملو دوك les 5 chiffres. Et on va mettre la virgule. Donc je vais vérifier. La virgule était entre le 3 et le 5. Donc 1 et 2, 3, 4, 5. بون واحد لا غومارك هنا بالنسبه لهاد لي زيرو اللي كنقولوا نزيدوهم هما في الاصل كاينين ماشي كنزيدوهم هما كاينين ولكن حنا غير كنظهروهم اذا كان من الاحسن نقولوا نظهروا ما نقولوش نزيدوا. علاش باغ اكزومبل الا خدينا لو نومبر 24 في الاصل راه اي نومبر كيف ما بغى يكون راه في الاصل كيكونوا دي زيرو على لاغوش ديالو ودي زيرو على دروات ديالو افيك اون فيرغول بيان سور كوم سا يعني كيكون في الاصل ديالو هو هكذا كيكونوا دي زيرو ولكن حيت ما عندهم حتى شي اهميه بلا ما نكتبوهم دونك الا احتاجيناهم كنظهرهم بحال هذا المثال هذا اللي عندنا. بون نرجعوا. بون من بعد ما وضعت لا فيرغول بيان سور شنو غادي يكون تما فيرغولاش فيرغول دوك لي زيرو الان اللي تكلمنا عليهم ولكن ما عندهمش اهميه في الاخير ديال العدد دونك غادي نحيدوه وكنحصلوا على هاد لو ريزولتا امامكم 2,357,400. Bon, on passe à l'exemple C. Donc, on remarque ici qu'on a un exposant négatif. يعني شنو غنديروا الآن؟ Donc, on va décaler la virgule de ce nombre, bien sûr, vers la gauche. الآن غنديروا العكس dans l'autre sens. Et de deux chiffres. Donc, on a la virgule entre le 3 et le 6, donc 1 et 2. Donc, la virgule du résultat sera entre le 5 et le 2 et on obtient ce nombre 5,236. Donc, on passe à l'exemple D. La même chose, on a l'exposant moins 5. Donc, c'est un nombre négatif. On va déplacer la virgule vers la gauche de 5 rangs ou bien de 5 chiffres. يعني غادي ناخذوه ب 5 chiffres. Donc وكنلاحظوا la même chose, on n'a que 3 chiffres avant la virgule. Donc on va ajouter 2 zéros. Voilà, كتلاحظوا خليت واحد l'espace فين يمكن لي نوضع لي زيرو ديالي. Donc on va ajouter 2 zéros. ونوضعوا la virgule. Bien sûr شنو غادي يكون قبل la virgule دوك لي زيرو اللي هضرنا عليهم ايضا قبيلات اللي اصلا كيتواجدوا تما وكنحصلوا على هذا لو نومبر هذا. واحد الملاحظه بان من كيكون ليكسبوزون بوزيتيف
كتكون toujours le résultat plus grand que ce nombre décimal. وملي كيكون l'exposant négatif, le résultat كتكون plus petit على le nombre décimal. Bon, هذه غير résultat باش غادي نحتاجوها من بعد. Donc نمروا l'écriture scientifique. Bon, écrire les nombres suivants sous forme d'une écriture scientifique. Donc شنو هو la notion de l'écriture scientifique. Donc l'écriture كان قالوا لنا écriture fractionnaire, donc نكتبوا 37000 sur 1 نديروا ذاك لو تري ديال les fractions. Ou bien كان قالوا لنا l'écriture décimale نديروا 37000,0. Mais maintenant قالوا لنا بان خصكم ديروا l'écriture scientifique. Bon, l'écriture المفهوم ديال l'écriture scientifique sous forme d'un produit. هذه هي لا فورمول ديال l'écriture scientifique. كتكون من ثلاثه ديال لي كونديسيون. Bon, première condition, c'est doit être sous forme d'un produit, يعني la multiplication. Deuxième condition, واحد من هاد لي فاكتور خصو يكون un nombre décimal, par exemple A, un nombre décimal compris entre 1 et 10, avec 10 exclu. يعني ما خصناش ناخذوا واحد لو نومبر ايكال 10 ولا اكثر من لو 10، وممكن ناخذوا واحد لو نومبر ايكال 1 وما ناخذوش قل من 1. توجور خص يكون ما بين 1 et le 10, par exemple 1 ou bien 1,2, 2, jusqu'à 9, 9, mais 10 ما ناخذوهاش. Troisième condition, que le deuxième facteur doit être sous forme d'une puissance de 10, c'est-à-dire 10 puissance un nombre relatif, c'est-à-dire positif ou bien négatif, par exemple 10 puissance 3, 10 puissance moins 7, etc. ناخذوا des exemples باش نفهموا. Bien sûr, ناخذوا هذه l'écriture, première écriture. Est-ce que c'est une écriture scientifique? Bon, on a un nombre décimal, on a la multiplication et on a puissance de 10, où le nombre décimal est compris entre 1 et 10, donc 3,7 est inférieur à 10 et supérieur ou égal à 1. Donc, oui, c'est une écriture scientifique. Pour la deuxième écriture, on remarque ici qu'on a 14,2, c'est un nombre décimal مزيان, mais c'est un nombre plus grand que 10. يعني ما كيتواجدش ما بين le 1 ou le 10, فهو plus grand que 10, donc c'est pas une écriture scientifique. Pour la troisième, la même chose, on a 0,4, c'est un nombre décimal inférieur à 1. Donc c'est pas une écriture scientifique, حيت ما كتحققوش فيه les conditions ديال l'écriture scientifique. Pour la quatrième écriture, 8 multiplié par 10 puissance 4. Donc on remarque ici qu'on a toutes les conditions d'écriture scientifique. On a la puissance de 10, on a la multiplication et on a 8. C'est un nombre décimal parce que 8 plus 0, 8,0. Bon, c'est un nombre compris entre 1 et 10, donc c'est un nombre, donc c'est une écriture scientifique, c'est oui. Pour la deuxième, bien la dernière écriture, on remarque ici qu'on a l'addition et pas la multiplication, donc c'est pas une écriture scientifique. Bon, نرجعوا l'exemple ديالنا. Bon, on va écrire ce nombre. C'est un nombre très simple, c'est un nombre entier, donc on va l'écrire sous forme d'une écriture scientifique. أول حاجة غادي نحطوا la formule ديال l'écriture scientifique اللي هي la multiplication ou la puissance de 10. Voilà. Et on va chercher, غنمشيو نقلبوا على هذا le nombre qui doit être compris entre 1 et 10. Donc ملي غادي نجيبوا هذا le nombre, bien sûr غادي نستخرجوه غير من هذا le nombre initial اللي هو 37000. كيف ذلك؟ on va mettre, يعني غادي نوضعوا لا فيرغول في واحد الموقع اللي بغيت انت على حسابك انت اشنو باغي. Par exemple, c'est on va mettre la virgule entre le 7 et le 0. On va obtenir le nombre 37. Donc le nombre, donc c'est une écriture bon مزيان. هذه مزيانه بالنسبه لهذاك اللي بغى يتخلص من لي زيرو كتكون مزيان، ولكن حنا بالنسبه لينا حنا بغينا un nombre compris entre 1 et 10. Le nombre 37 c'est un nombre plus grand que 10. Donc je suis obligé de mettre ma virgule entre le 3 et le 7. Donc ضروري غادي نوضعوا la virgule ما بين le 3 et le 7.
c'est un nombre compris entre 1 et 10. D'abord, on va chercher l'exposant. Bon, باش ما نوقعش في اخطاء كاين واحد لاستيس ou bien méthode technique باش ما نبقاوش نوقعوا في الاخطاء. Premièrement, on va déterminer le signe de l'exposant et après le chiffre اللي بغينا نقولوا ou bien ديك la distance. Bon, on va déterminer d'abord le signe. كنلاحظوا بان لو ريزولتا هذه دابور هذه هي لو ريزولتا اللي غادي تكون ديال هذا لو برودوي وكنلاحظوا بلي لو ريزولتا اي بلو غران كو سو نومبر 3.7 وهذا الشيء اللي هضرت عليه في ديك الملاحظه في ديك الرابيل اللي درت قبل. بون باش نضمن بان هذا لو برودوي ou bien هاد لا ملتيبليكاسيون غتعطيني واحد لو ريزولتا بلو غران كو سو نومبر ضروري يكون لو سيني ديال ليكسبوزون خصها تكون بوزيتيف. دونك انا حددنا on a déterminé le signe. D'abord on va déterminer le chiffre الا بغينا نقولوا bien la distance. Bon كذلك هذا بسيطه on va seulement compter le nombre de chiffres entre les deux virgules. يعني غادي نعدو لو نومبر ديال لي شيفر entre les deux virgules. شكون هما هاد لي دو فيرغول؟ لا فيرغول انيسيال اللي عندنا في هاد لو نومبر فين هي لا فيرغول انيسيال يعني اللي عطاوناهما كتعتبر في الاخير بطبيعه الحال ولا فيرغول كنا شوازي اللي اختارينا حنا اللي هي ما بين لو 3 et le 7. Donc combien de chiffres entre ces deux virgules? 1 2 3 4. Donc le signe c'est positif. Le chiffre, c'est 4. Donc, on obtient l'écriture scientifique 3,7 multiplié par 10 puissance 4. Donc, إلا بغينا نتحققوا غادي نستعملوا داك التذكير اللي درنا من قبل. وملاحظة مهمة جدا هنا ما استعملش كلمة on va déplacer vers la droite ou bien vers la gauche. ما استعملتهاش نهائيا لأن اللي استعملها أكيد راه غادي يوقع له خطأ هنا خاصة في لو سين. علاش ما استعملتهاش؟ لانني ما كنحسبش ما عنديش انا ما كانش عندي اون اوبيراسيون كنقلب على لو ريزولتا ماشي بحال داك الرابيل اللي درنا قبل. بون انا كنت كنقلب على هذا لو نومبر وكنقلب على ليكسبوزون. هذا الشيء علاش باش ما نوقعش في اخطاء كنستعمل هذه لا ميثود هذه. بون نمشيو ناخذوا ان اوتر اكزومبل بي ايغالا هذا لو نومبر اللي هو كيبان كبير بزاف الا بغينا نقولوا ضخم بيان سور. هذا هو علاش دارت هذه ليكريتور سيانتيفيك بالنسبه للاعداد اللي هما بلو غران و بيان بلي بوتي خاصه في المجال العلمي. اصلا الاسم ديالها ليكريتور سيانتيفيك يعني المجال يعني الكتابه العلميه يعني كنستعملوها في هذا الاخر ديال المجال العلمي. مثلا المسافه ما بين الارض والشمس ما بين لا تير لا ديستانس اونتر لا تير اي لو سولاي سي ان نومبر بلو غران يعني ما غادي تكون بزاف ديال لي شيفر. هذاك الشيء غادي كنستعملوا ليكريتور سيانتيفيك باش تبسط لنا هاد لو نومبر هذا وبيان هاد لا ديستانس. بون ناخذوا هاد لو نومبر بون لا ميم دو ميم فاصون. بون on va écrire la formule de l'écriture scientifique, la multiplication et puissance de 10. Donc le nombre qu'on va chercher doit être compris entre 1 et 10. le nombre décimal اللي خصو يدار هنا دونك ضروري غادي نخرجوه من هذا لو نومبر انيسيال. إلا وضعنا la virgule entre le 5 et le 0, on va obtenir 205, c'est un nombre plus grand que 10. Alors on va mettre notre virgule entre le 2 et le 0 et on obtient 2,05 ou c'est un nombre compris entre 1 et 10. On va d'abord chercher l'exposant de la même façon. Le résultat est plus grand que ce nombre donc باش نضمنوا بان غادي نحصلوا على واحد لو ريزولتا بلو غران ضروري يكون ليكسبوزون بوزيتيف. كومبيان شيفر اونتر لي دو فيرغول لا فيرغول انيسيال اللي هي هذه ولا فيرغول كنا شوازي اللي اختارينا حنا هي هذه. كومبيان شيفر 1 2 3 4 5 et 6. كتلاحظوا كنحط المؤشر فوق لو شيفر ما كنديروش ما بين لي شيفر حيت ما كنزيحش انا لا فيرغول. بون كنعد ou bien je compte le nombre de chiffres. Bon, c'est 6. Alors le résultat est cette écriture scientifique. On passe à notre exemple C. Donc l'exemple c'est un nombre plus petit. La même méthode, on va écrire
la formule générale de l'écriture scientifique, la multiplication et la puissance de 10. On va chercher le nombre. Le nombre doit être compris entre 1 et 10. ودائما كنستخرجوه كما قلنا من هذا le nombre. ما كتهمناش la virgule ديالهم. Donc فغادي نوضعوا la virgule. إلا وضعناها ما بين le 0 et le 9. كيكون عندنا 0,93 93, donc c'est un nombre plus petit que 1, donc c'est pas une écriture scientifique. Donc ضروري غادي نوضعوها ما بين le 9 et le 3 et on obtient 9,3. Bien sûr دوك les zéros الاخرين ما غاديش يتعتبروا, ما غاديش نكتبوهم. On va d'abord chercher l'exposant. لاحظوا معنا هنا. Bon, on a l'exposant, on a le résultat, هذه هي le résultat toujours, هذه هي le résultat est plus petit, ما بقاش دابا plus grand بحال الشكل ديال قبيله, mais plus petit que ce nombre. دونك باش نضمنوا بان لو ريزولتا ديال هذا البرودوي غادي يعطينا ان نومبر بلو بوتي، في هذه الحاله ضروري غادي يكون ليكسبوزون ان نومبر نيجاتيف. فوالا كنوضع لو سين نيجاتيف. دابور اون فا شيرشي لو شيفر باش نكملوا l'exposant ديالنا. غادي نقلبوا عليه بلا ميم ميثود، c'est-à-dire on va compter le nombre de chiffres entre la virgule initiale اللي هي حتى هنا و la virgule qu'on a choisi. Voilà, combien de chiffres entre ces deux virgules? On a, je crois, 6, oui, c'est 6 chiffres. Alors on obtient cette écriture scientifique 9,3 multiplié par 10 puissance moins 6. On passe, je crois, c'est la dernière exemple. Bon, E égale à 36,2 multiplié par 10 puissance 7. الأول وهلة c'est presque écriture scientifique، يعني تقريبا كتبان لنا بحال الشكل ديال l'écriture scientifique. مي وشنو هو الكونديسيون اللي مفقود عندنا هنايا؟ هو ان لو نومبر n'est pas compris entre le nombre décimal n'est pas compris entre le 1 et le 10. Donc on va s'occuper de ce nombre، يعني غادي نهتموا به ونرجعوه écriture scientifique. Mais 10 puissance 7 كنحتاجوها في l'écriture scientifique، c'est une puissance داخله في les conditions، donc غادي نحافظوا عليها بلا ما نغيروها. كاين اللي ممكن كاين اللي كيبغي يحسب كامل عاد كيلقى ليكريتور سيانتيفيك، مي هاد لو ديس كنحتاجوها في لي كونديسيون ديالنا مزيان. اون فا يعني لو غاردي. دونك اون فا سوكيبي كما قلنا غادي نهتموا بهاد لو نومبر 36,2. دو ميم فاسون كنكتبوا ليكريتور سيانتيفيك الشكل ديال ليكريتور سيانتيفيك. دونك شنو هو لو نومبر اللي غادي يكون عندنا هنايا كومبري اونتر 1 et 10. دونك غنجيبوا لا فيرغول ما بين 3 et 6 et on obtient 3,62. On va chercher l'exposant. Le signe, je crois, on a le résultat est plus grand, donc le signe doit être positif. Combien de chiffres entre les deux virgules, la virgule initiale et notre virgule qu'on a choisi entre le 3 et 7? Donc on a un seul chiffre, donc on obtient cet résultat, 3,62 multiplié par 10 puissance 1. Bon, donc on va garder, ما ننساوش l'exposant ou bien la puissance de 10 puissance 10 puissance 7 ما ننساوهاش. Bon, est-ce que on a une écriture scientifique? Non, parce que on a deux puissances. Les conditions c'est qu'on a une seule puissance. Bon, غادي نستعملوا les règles ديال les puissances de même base. On a 10 في la base, donc on va garder la même exposant, et on va additionner les deux exposants. On va garder la base et on additionne les deux exposants et on obtient 10 puissance 1 plus 7, c'est-à-dire 10 puissance 8, et je crois on a obtenu le résultat et l'écriture scientifique. Et merci.